Julius Chomuhendo muiho wa moli nkabulikiro mwebale mno kubagane mu mpondera hanteka ndazange zona kwenda kubaramukia aho ntari mukali aba kumpondera kuruga ka Saudi Arabia, Qatar, Jordani, Dubai aho nanye muri bangi muno kwenda specifically tude kuramukia haba isiki abali hakiyeyo osakubo tali mu kiju baitu maybe nokole mirimo yembaganiza baitu norugwa kagadi kwenda kubaramukia muri bangi muno mu mpondera amoti lizi arom amoti jaki muri bangi muno baitu kwenda kubaramukia investation ngamati mwebale muno kubaga entekanzane muzihondera mutakuzirugaho. Yes, nyina life son mmanyire tali muzine muhyaka matuganye life son mmanyira wahulira akazina my best song by the way mu bunyoro akazina kakusinga burenka hura kaisana kahyaka matugange baketa hash nkwenda notandikiraho hash baramukya bakutondera bahuliriza nabakondera Kitara TV. Yes. Mwebale muno kusagika Chomuhendo Julius manager waitu akutuyamba ku bantu kuli base ebintu baitu bino bya music kana tero TV yaitu eno Kitara TV eja kutuyamba kutuoleka kutubolekya oba kubatuolekya kubatumbura inywe kubatunda timaki jambo kyenyikyo baino nda kumanyisa kutuhumbura ati ndimukaba mufuire life son obomezi ubaire buta Kitara yo genda kuli hansi kuli nekora ki ne kokota ne hayo kiona kya ekye kutaka kuleka abantu life son it's been a while obaire nka Kampala Nairobi Kigali nindi bata nintoza umanyire bintu byabazini kubikaba kutoza kiyaka kutoza kino kikozerota kutoza kanu ukakozerota that is how I've been doing my things ekizina hashash kikaba that was mwaka 2020 nezinga ha hashash 2020 that is 2014 tuhereze mu akapera ke kizineki nubo nebindi bije uko na hashash iyo manye vaski mu hashash tuhereze chorus tuhereze chorus musa kibazi nina like agambire ngutaina musaija omutima gukumuruma agambire ngaba yenda maiso alright okay come say asink agambire ngutaina musaija omutima gukumuruma agambire ngwe bya love bikamutama agambire ngwe abasaija bakwisana bona tibaina kisa agambire ngwe bayijwire bisuba tinkufayo halorugire ebyanyuma tubyebwe I wanna love you more. Ooh, hush, I wish I knew you fast. Nyakuhaire ngonzi, ngonzi. Hush, I wish I knew you fast. Nyakuhaire ngonzi, ngonzi. I wish you never fell in love at first. Met that first man who made you sad. I wish you never met that man who made you cry. Kwena nkugamba mazima niwa kusinga mbarungi. Kwena nkugambe you're so beautiful. At life son. After hash what happened? No, hashash my music industry right sikira target zoina nko muzini nyowe target zindoho zikusa kuba zinzakana maybe na target za abantu bandi so after hash nkabanyina vibe eri nyingi muno kandi kuno utakusaga iki aba kwanta kabatana sende zo gukora music ekizina kikaba kyamani right hati kangugambira Nega production first of all. Production. Okwega production
kikanyizira nk'omuntu nagamba wewe ati vibe yenyina tinkusage iki akanti nyina sende zikola music hati kanege production eno mbyekolerege bizina that's what happened niki kyantwere mu production nazire buyire na igakutera engoma n'ebizina bingi bikolera abantu hashacho yakikozere producer kabo Ronda Don ogwo niwe nyikayena producer nyikayena we kumara bwire bwingi mu okay tutaka genzire mbyo byona ibi bakuzaranka wanzaranka akwa sometimes tuitira na street tumanyanga na street tunywananga bali tutamanyire hali bakuzara okay nyawe ndi munyo banzara hano mparo umanyira gasana mpara gasana manyiro mwadani byakutaga timumanya hali bakuzinyondi mubito kaswa uli mubito ndi mubito umanyira umadani ali bazika abekika ikyababita gasani ya mparo ngikenga hati family egyo ya dani then agarukaho niho bakuzara ukimanyi oli wa city hano muhima city ndi munyoro nyina nyowe ogwisenyo ni hapo wao nyina nyowe wakuli kibingo kyaburaru kyitara kingo kyaburaru mwa kirongo mzee bamutaga Josephat Kirongo akazara abana bengi Kwegesa Betty Kajumba Margaret ati nyowe ndi wa Kwegesa Betty niho bakuzara ekizina hashacho bukyamazire kwijja kikahindura bomezi bwawo yeah negatively and positively and maybe more positively kwa kikanyoleka ngo omuntu akusa kuzinira runyoro dukanyuma abakwani nyaya bandize kuzinisa abantu mu runyoro dance mu club nyaya bandize kola music kuzinirwa abantu mu club mu runyoro hano mu nyaroga abantu nyagamba abantu bakusa kuzina rulimi rwaitu hashache kabanza jegejege kamanza jegejege iyo idea ikaruganka ukaboredo ine bizina byoziniraho abokwa after hashashi nkarura zinirayo oina collabo na Kelonji kizina bakita nkwanzi bakita bati ya Kelonji okay omanyewe nyazinaga dancehall music mbukiro benyazinaga dancehall music ati Kelonji olese topic yandikanya bagita ikizina banzo nyukize taitonya ati Kelonji niwe yangarure mukozi na runyoro oli nyange bakita bati ati Kelonji olese topic ya Kelonji kwa nakugamba Kelonji niwe muntu wayangambire ijozi no runyoro abukwa tukametinga ku Kampala ninzina dancehall raga dancehall mu Uganda wazina nyina projects nyingi ziri mukuli za patua dancehall nyina project za apakat nyina apakat tikihiyaka okay apakat kiyaka nkwenda koleka mu project ziri mwegyo style egyo zingi muno nyina albums nkayibire ziri mu apakat style baito ati ziri album ziri za kuli ninzina nkabanta kumanya nti no runyoro naruru kusa kutunda abantu bakaruziniraho so Kelonji ni wakuleta nubunyoro wagamba Jose Kelonji ni wandeta bunyoro Kelonji nkammetinga a street of Kampala niwe yangamba zinamu runyoro zinamoti niwe yantere mbintu byokuzina runyoro Kelonji mwaija mwakoleje kuraba Kelonji tukazina ndagukunda ndagukunda kimanya kizina iki ndagukunda nyo manyire nikiye kyo ndagukunda cyane o mama ndagukunda cyane atege kizina Kelonji niwe yangarure mwebe yangamba ati byo zinamo runyoro tuhure niwe yandesere kuno muka yangamba banze kunkarenga muka ozino runyoro obushimiro mukamwina ho bohabazini hano mukamu life iwe Kelonji Jesenekita aruhono cyali wangondi bohaba bali ha mu kagurupu aka bali mwina bazini obuzini obonyonya uraga bazini
okanyowe nkaboko baitu nkabani mpura bazina bakuni bahuraga bara bakibojere kibwejere munyakasingo ayalesere wakahora indamporo tagitina. That is the song inkabani pura kunu kibwejere munyakasingo ati kibwejere nyahuraga crush not crusher aba crusher akawataka izira crusher bayaka nyahuraga ekandi ba King Gicent nata ijya hanyuma no tali King Gicent tali mu league genkubaza akaja hanyuma ego league kabamu kibwejere ikamu Shoni Mani nibabazi na beira ko ire beira ho nabananka yaizire no yafire ba kefa ba kefa alohansa alo league ndege baitu na uraga jesana cyane kabane muhura mpura kwasa kwagana jesakita mukanya mtabalimu nyowe leve yange ngi hikingire ninyenda kintu kindi muno hati okukero nji niwe yankozera ati yangamba ati ijo zine mu runyoro tuhure nazina rap ogo busara apinga no kusinga kero nji arapinga ngambira rapa akusinga kero nji kero nji nze good rapper so ogo kero nji no yabentere mwe yakuzina runyoro kizina kyati cyo kubanza kikaba ndagukunda twazina ni wakumara bebe na bila YouTube kanwa nsa ni wakumara ikintu yankindi kenga ni wakumara ni wansemeza you know ebyo na bizina akasana kanyenkyakara akasana kanyenkyakara ebyo na mani gakero njino yandesere bebe kuno kuzina yo elonji nuwo kuteka nkura okumutekaho like yet appreciation ya man appreciate him abakuba atali niwe nyowe tibakumanya ifsani kuno akwanka bandi kun nizina bindi album nyina zindi so ati ekizina bibinu twaika twahura tutakia kuhulizo tutakia turukia kwa bizino kareka uko biturukia kiki nangwa ati nkugambire unakoze rashashi vibe nyingi muno kandi kuno manyabazini tubantukora music but hardships ziri mu music nezo kutunga sente kusasura producer kora videos ziri sente nibenda sente atinya naroga abantu abakora music yaitu ni bakora insabikora nagama bakinta byega katengere kimbulize by production ukaruga music watandika production ndi producer very good producer right now na hiti nkoze mulifani mununka njya mulifani mununka ni wagikozere yagikozere ya crusher so ni nyega ni baito ati ekyambuza kuno mukozina wataha muno mu production baino nsanga mu studios baito ati emyaka irabiroho nyaitira na David King ono Bishop hat niwe yangambira titukwenda production garuka mukuzina by the way nyowe nkwenda ati David King ogo akakingamba mu mbera tukamu vibe yangamba ibo toli producer tukwenda uzine David King yangamba go back and sing we are missing your music that is David King yangamba hata na mtu nura na isana kunzala wa ati nyowe anasana kuzala production zao batu wagendai wakitekerezao akanzala wa muno bantu bayingi muno nyaura very small yangamba baitu nkikugambire genda kutekerezaho yangamba iwe tukwenda production kwenda mu music ato nkitekerezaho muno nyatekereza muno nyagama musaijono kandi munywani wange akuzarawa ogo David King na kandi wanyakoraga no kasibira mu studio mwenda muno go munywani wange muno yakingamba yangamba iwe toli producer nkwenda uzine genda uzine life san genda uzine kyandu mama abakuba kalaba zinaho yanzala wabuzala hati nakitekereza mwe nagamba okay Msai John abakangambe kintu kandi mwani wange nagamba no kanzi kangaruke yonzini let me give people music
Ati before are bizina bya ebikale nibija ati nkanya following muno music ya abanyuro nabazini bona bamba following muno abazina bakusinga ababunyuro I'm one of the people who follows obaliza kizina projects zazo wakozeza apakat ezo apakat kibakizina kirongi muno projects ziwakozira wabwaki otazitekere mu amani kuzitumba ate nyowe ndi muntu nkora music kandi nyina personal life yange nyina research zange zinkora nko muntu ebintu bikumfora busy like abantu bamanyira abazinti tibene bakora benyo ndi muzini nyine ebintu binkora nko muntu ebikutwalira time kimanyisa oli muzini music atagiha mno bwire obakangambe ekyo because there's another part of you manyire there's another part of you kumanyire eyo kuba oli doctor oli clinical something okakola medicine yes ndi clinical officer kale wano ina twaro ekyo nakikutwalira obwire yes abakwanye nabalwere banjanja bakandi abakunyikirizamu nakikontwalira obwire because amuntu yangambaga life sano gwazi na kurungi baitu music taba serious mu music is that the reason ati reason esa kuba nayo kuba divided akwaba kuba muntu oli talented muno ine bintu ebindi byokusakora nokora bintu bingi muno at the same time kikwika ni kikora ki no divided no gamba tin koleki you understand kuno inakora abarwaire kuno the producer kuno limuzini atenta iremu nebindi muno stocks nebindi kora atsazini baitu ruhanga ni wa hanga abantu nabaforeki baka kyakwetaga ayiwa bakota koma mu kugamba nawe let me concentrate on this okwena concentrate ngaki music nkaiwe music ati nyine kizina kiyaka tutaka genzira kizina kiyaka nyo kwenda concentrate nga music biri byona professional yawo sura ato concentrate ngire nkugambire nyine kizina kiyaka ekizina kiyaka tujja kibazawo mkimayo tubairo off air nongamba you have a new song tujja kibazawo biri byona bakota bireka is it because music ite busamu sente kiki of course music ati saza ntitugia make twagihiremo topic ya music butamu musente ege topic endi kandi nkwetaga watu da ku interview endi nkoleka abaki music yabunyota na musente no how to get reason iki abokoteka kuba niyo ensonga yakuhire wagamba nawo kan concentrating a professional yange ntandike business oba inobaza bya stocks bikiye byona nsonga hata nyobuze obonyina mu music muno omuzini wabunyoro kuzina emyaka nka munana utasa ku attracting a corporate business yona hano bunyoro hello problem for example ati ufigo bana sa kuzina emyaka egyo atakusa ku attracting a corporate business there's a problem ati kankwabuza abaki musoma mahore go Ruganda hano maybe nake nyomanga taharu nyorwonka tasakura Ruganda mwanga hano akitarati Kumanyisa bakaguze bakamba ba radio agali bunyoro hano naba presenter abando bagura bari mu runyoro yo kuba no sa kusoma mahore go Ruganda bunyoro kandi Buganda atari ya mahore go runyoro Kumanyisa nyowe nkusisa obuyire kuzina runyoro bintu byona go muntu gano bicumitiriza muno gamba akwanyo tinkaga uragani basoma mahore go runyoro nka CBS mbati kaire kama ule gorunyoro a CBS oba BBS obanka hayo so kikuwa ni kinyoleka anti ndi inferior yes inferior complex ngitunga bali tukubatembya haiguri tentwe gara hansi okuba hansi by default so business wise okwana nyoleka nyebintu ebinkuzina byamu so ebintu bitugara maybe enyuma hali ke baino gamba nti abazini kuba batakusa ku attracting a corporate businesses maybe tuina abantu abali aggressive kurungi kutoza businesses zino kulobinga no aggressiveness ekuruganka iwe okozero otaka kule ko runyoro niro kusinga iyo ikiyangene
Orutumbuirota. Obukama bukozere kikole ko runyoro niro rukusingayo munsi. Iyo mayekizina kiri kya bunyoro tukugonza muno bunyoro. Abojabo nanka. You know that song? Abojabo nkasemba yukurani ni importanti yasingaga yabayi bemberaga nanka bametago Blessed Nelly akagenda Dubai. Okuwa mamani nogina Dubai. And abana bakabalesera omuru mwingi muno. Ati abana soma bunyoro nebizina ebindi. Mwina ko appreciatinga abazini banyu. Nkanya abantu. Obukama bwina ku appreciating abazini banyu. Nyonyi oko Kampala okugenda kurora. Obukama bwa Buganda. Buinayo empako not empako ati nyoro ntairemu. Buinayo enkuka. Buinayo birthday run. Buinayo ebintu nto ebikwatagana nokola no kwimukia bali bize munabo. Bati kuntika biuraga osanga ohura no Buganda atinka paraso no hura ntikabaka amuhaire akaitinisa kyasa tamuhaire na sente bati ogo Blessed Nelly nkaba nintekereza bajya mufora kumuforo we omuntu akazina kizina nyoti nkauraga kizina kikunkwata nkekyo kandi nati kitaki amani abo hura ntere kizina kiyo bunyoro akazina bunyoro eri amutima gwe ati nyowe ba dragging akozina runyoro rwange naye ganagamba omojono kana yenda muno bunyoro baitu kandi oli mubito ninyaba kutufuga ninyaba kutulema ati kubafuga okwo nambe mukama ninyaba kutulema ninyaba kambengo babito okwo nambe mukama toli mukama baitu omukama alitata wawo utateka omusango blood no muri babito utateka omusango abokuba omusango kuba mukoto muno so ati tukole tuta ati ekyo kyabuzo kuhabuza genda mu media yawe na kamera ona mizindaro ona biki genda wabuze tugenda kola tuta kurora twegondeize hano habokuba nyowe bokuba nonyole kangu omuntu ajja kusoma mahure hali go Ruganda what's the meaning of that? Okay, nyoka mpabuza ko mundo, what's the meaning of that? No yikole kyanti ati bali nabo bakutusinga kikole ko limudoma that's what it means to me beti biranteze bino binkuba no okubaze kikula mutima kikunyole ko limudoma muno chuchuchu oli mudoma tokusana kwerise byokulya oli mudoma tokusobora n'ogya eziba oli mudoma onywa na amaizi agatekere iyo manya kunywa amaizi gatekere ati banzo linda amaizi agatekere banzo ngambire sazi naraha abana abayikaire haro bayiro chulerere music ara abana abayikaire ni batera mune bazina abana babunyura baro ya level banzo describing ile music ya bunyuro muri ngo kugirwa akasumika like mayo ikaire no following a little bit nikani following of course industry kalonje byandesere muno industry nkani ngi following a lot eyindukire kandi I nyoko appreciating the fact that ekitwatandikiroho abana bakitwaire mu maiso abakuba nyowe mu busume bwange bunazinire hano bizina bya hashashi bya ulinyange ebizina bya ndagukunda blood babizinaga mu club that was very beautiful shime aro abahoga Collins pub Collins akaba tukwegonza akaba TNT Collins pub akaba you know okay so it's good to know mbu industry eyindukiremu kandi abantu abazini bayingi nati mungarukire abazini ensangire vibe abazini bayingi muna bakuzini bagyanikire I appreciate that hello mwesike bakota Serena T9 Serena T9 I love the energy
niwo mwisike onkusako na collaboration anu hoima okisana ogimusaba direct ngimusaba notunda mu kamera mugisa Serena kusaba collabo agikuhaire agimpaye mulo ogo mwisike no nyokindekere okwenda tuyogenda di nkwenda kukikora tugende di mu studio na kilo kin kihoire madavo kihoire nyokindekere ati Serena ogo njakolekiza nawe nikwe abokuwa nyo energy nyo ndi muntu apima energy niwo muntu unsangira na energy hati okwenda collabo ya Serena nkwenda collabo ya Serena T9 kamuterere saze baita byamire nyo kwenda mutera mugambe live nkwenda tukole kizina na life sana ingi musabire baragenyema abantu baragenyemi no esi munginu ndumutere na live T9 Hello akwasiri T9 obyamire okorai namba jokubanga na ugamba okubanga rongo namba lunyirwaza sirumanyi rongo namba ati abwakintere rongo namba ya Serena oli mu vibe no lekantere runu te Serena lekantere runu namba T9 nawagire namba nyingi katogo mwisike kamwegamba muno I love the way she does things ali muntu aina vibe kandi nyobo kaba na vibe kikumana nano yige collabo am imagine nge kizina kyao na Serena kyakuba kyakabi yes hello hello T9 kono bazamporo byamire ki abwank yako olinka bayrendi mozini olinka bayrendi mozini oli within ati oli nda program saa zino ndi nyina baddest life sana umanyire abakonse baddest nyonde apukame mumanyi ali a program akusabire collabo ha program direct hambeho nyagamba kankuterere ngikusabe kandi akwenda no kuhandika ekizina ekyo nyagi akiandika nyo kwenda zine buzi oinobwire kitugende mu studio baitu bojenye mu kumvuga speed nyoni nyasabire collabo Serena ati okola live sani muine hano akansanga studio kuli ntamumanyire kyonka muhura omuhulire mumanyire akukwenda munakwenda mukole kizina kandi nkwenda ku imagining ekizina ekyo iraka lyawe neryaye kandi niwagya kihandika nkwena mbyandikire byona asa kutokuba tugambire kola project na life sana ati mpaka enda za kitwale ata kwana kitwale nka baitu nkutoize wena ali mulinga nkutoize malimbo nkutoize bulinga kusanga studio kuli na kuraba nyo nkaunta mumanyire by the way I didn't know her like nkani mmanya mu musically tugenda di mu studio Serena boire bono like mbaire nyina project no project yawe ja kusigara nera ninge tusana gyaura nobera maromo waka no yange ni nyagirani nyagirani ati no like ndia kuba ni ndora ndia kusoka fixing them sometime cause the week ndia kuba ni ntaisayo eno mbaire them up and down ndia kuba ntrola mu February aho bironka 19 abiraho February mbanja mje kuba ndi kunu hati February ajja kubata ronko tukole project tugiyaule mu studio tugiyaule mu studio nuwa kuhandika ekimaye obwongo bwawo Serena obumanyire ekizino okikwatira within a day kubo kikwasira February hara tujagiyaura eno project ni nyaja directinga kandi njagi promoting February kuba ginyimire munkubangi kwasingi kwe mulo nyogenyema mulo nchikengo nyimire collabo okatwaro kyambongi kuimira just nyendeze nkuho buire obuli fine wajja kuhandika within tudaja kuhandika nyencha tugenda mu studio Serena nyenkya nyencha kya nyencha tugenda mu studio
Yes. Kahandike kizina producer wa Davo Beats. Nyengia kuba mufamu zange zente. Nyengia kuba mufamu zente. Okay, ikigaruka hekiro. Otahagenzire mu shows za weekend. Tujja kusigala tuli mpaji. Nja kuterera ndugira hano. Genyemire nyo genyeme ambeho kihuro genyemire nyo mukora asoza. Ojo tinka kuimire kola bambe obojo wanga wanga. Serena. Waitu. Kale, this is another by the way Naijam. Oli hambe oramukiya abarozi baba Kitara TV nabakufollowinga utugambire project empya kayoina. Abarozi nabahuliriza ba Kitara TV. Amabara na yakati wanyu mwana wanyu Serena 39 aka The Restless. Nina project empyaka bageta webale gya kuba netruke ebiro bibiri February kijja kuba kya katano. Eno project era about introduction ceremony okwenda kutandika kutere mikoro obaire ogenzire munombya kuba oli Grace mu byaraga mafinebi abana nakufuka mafi like wana tujja kuteera yo nakuli nawo tujja kuleta yo ekizina kiturukire kiturukire ira ekizina just atrukire katiza but ekizina kituruka nkubugamba kiona hamu kiona yo kuba nikituruka February ebiro bibiri ogenzera wo mu bandi tugenzera ko mu cultural mu kadongo ko buso buzibu kale oja ona akya complaining ngomimire collabo egagenyimira kukanyo tenga mwimire collabo bojo inwe agumire kimwe mutima tujya kora bambi you are very good artist yeah, and I like working nabantu abamanyire kiki okora kinde kibairo kibairo nikikora mahule iwe na Davo mwahukaine kwantaga huli leka kudupa timbibo ina page okalenja kutoza utukibazo bakiyenda no like mu management washa records beni nyenda kula kigambo washa records atali ati washa records ni we Davo washa records ni we Davo osoya ukanize Kitara TV na Julius oko Serena gonze twazino motazine just big up yabali kuzina kutumbura music ekimbazini abayisiki nyane wenkurora like aina low aina akufata no aba appreciate ubanja akikora kizino bati nja akikora don't give like kale kambaze mutaise Serena ati Serena obwire ekizina kijja kolewa nyo I'm glad most of the abana abayizire but I appreciate nyo kugamba lo because Serena 9 to me she's still a baby musically to me but I appreciate her egyo collabo oba ni nyagi oninge I appreciate her nyo nchibaza bwa kanti nyeserekera bahandika today oina kaire no it's studio vibe me I write there and then tubanze tukole nanka kana mugeta muta demo today abanza ahulire demo today nukwa kwate bigambo verse ye tugya mu studio no it is okay akwate verse ye tusakutera Davo tugena mu studio today ninkyandika no kirora nawe nakwata demo no kihoire bira mulema kuzina ni wakuma no Serena is a good muzini murungu so Serena wadukanda abandi abazina babanku abaroho abatugamba new generation abokuba abayirehe yanyu atare hendero ero ate manyiro nyo kumanyire Serena maybe nkura di magneto azino rugungu ya mwana kwa mugi oko mukumuhura di magneto Dusomo zino ndi wamanyira akutera sazi na mu bunyoro ubona ngame future
Ba future now wa rap waro. Future rapping. Ogo abo baka introducinga ekya runyoro flow. Oba niyo runyoro flow. Ajja kuteranga na rapadiko. Mbali flow ni yemu. Future rapadiko. Flow ni yemu. So na kumanya wakutwale ngule. Hati hashas na lifestyle. Project kempya akazoina. Not to get down. Okay, Amadavo, ninaye project wa get a question. Nike kizina kinko na kwa abanyoro nyakaitu. Nike kizina kinko na baure life sana zinata. Omanyiro muno mukuzina love music. Yes, of course. Music is fun, music is music is positivity. Nyozi na muno music is positive. Tingwa na kumzini 72 ebi kulete nako. Can love is tuliana our love. You know that? Nyoting kubasobora aba Kitara. Kubaleta hano kupa interview. Muri muzini wa mani lifestyle. Like fashion think kubasobora. So it's love, it's vibration, it's love. So nyowe mba muntu wa vibration, mba muntu wa love, mba muntu wa energy. Can in the upcoming artist. Toli upcoming. Echo ni okietekao. Tindi upcoming artist. Toli upcoming. Ndiki. You established artist. Ohiro obaire no okufata bingi. Nkuzina new things. New things. Okialiyo ha vibe yao yeira mukizina kine kiyako ba oleseremo style mpyaka. Nina question. Kizina mbanku kuzindemo. Yeah, it is okay to makape. Tunge biroto kwina mu mwanyo kutekereza bikiwe. Question aya kungonza obo kundupa ama question aya byona oba nkwedupa question aya kungonza obo kundupa ama question aya hati byona ate kikizina Davo ni wakikozeri. How have you found kukora na Davo? Ukabataka koraga na Davo beats Hati when I came back kanyo no kunyo. Hata unagarukire hano. Nikasanga kinta kunihira hano. Kita. Mwana nkasanga studio ezimbaini nkolera mukuli ziri hano. Ezakabye. Otakinira nti bunyolesa kuba aliyo studio nkege. Nkasanga Davo, Blood Davo. I loved it na appreciating anagamba. So I can do music. Aina studio yakabi. Ogo Davo beats. Ati niwa kunkola kine kizina kine question. Kukora nawe artistically kusangirota. Artistically is good. It's good. It's good like akunkenga. Kani nkamroira buli ataka tanike na vya production eri. Na kyali mwa vio. Akabo mwa vio akabo Aroni. Na kyaige nkende. Ataka bitandi kyali masindi. Kuli. Atuba ili surprise kurura nta kega production. Akega baitu na mwene kuli masindi. Mwa vio power. Ebe kwiga ingene mbani sanda ala Blood. Nataka ingene takaziga. Taka iga. Davo gura mkizoma no white washa records. By the Davo is my brother. Really? Davo is my brother. Like biologically or no mulisa anta mulisa. Abantu bamanyire abantu bamaye ekiteraniza na Davo. Nkasanga Davo mavio power. Nitikola enjage baterana baba. Kizine kyo nkijuka. Kwa kiterege. Ekimwazine na crusher. Davo kamusanga kuna iga production. Ali mwana muto. Abaire mwana muto by the way. No bukota nyesere biro bino. Ati Davo he loved music so much. Yaraga mu studio Davo. Mavio power ko. Umanye vio power, umanye oli kabasudi ya vio power. So vio power iwo of course nko muntu kama studio na akora from date like amazire kora ina studio yaye like amazisa nka ina Davo aina kutanika saa ina mpaka nyingia kala na tera raga
ata abantu mbayinimba gamba Oina kulinda. Ata abantu mbayinimba gamba tibamanyire ekinteraniza na Davo. Some of us tuli instrumental muno music industry ya Bunyorena. Abantu abandi tibakikenga. Davo besides kuba mweno waitu yobulisa biki. Bike kiyaka mntaki. No mulisa atamulisa azire ntimba. But Kembayininga ni mugamba the one who introduced him Hoima. Nyamulesere Hoima. Davo beats. Yeah. Ni wa musende kuja hano. Not kumusenda kaja mukora mu studio yaitu ya West B Records. West B Records. Oh, managing a figo. Yeah, actually from that in way is getting it established bantu bamanya. Umojogo ati ali serious mu Davo. Ati Davo nkamurora abakwa kule by the time twagana kama vio pa kule. Davo beats akabayanga. Naenda tukora. Batukani nawe yazinagaraga. Akanandi kwa takumwabwire ni mumuzara wa tumuzala wa kyoka ni ndoro mojo ali umenye muntu kwa ina love ya music ati vya papa ya Kinga Hoga Davo beats na kahamu bambi na kalakata kuruga saa ina zekiro mpaka nyenkiaka Davo na studio twara kapeti kumbe is going to be a very so recently mnagarukire hano Blood Davo beats I'm not surprised it's like that because right now is the best producer in Western Uganda. Kanda atu Western wako musinga. Actually na West Nairobi hona kabakwata. Abazini ba West Nairobi. Actually not even Western Uganda. Kandi. Abazini bo West Nairobi bakusinga bona bayijana mu Davo. Kanki bagambe kino. Mukozese ni mukyamurora. Weba kigarukemu. Abazini kigarukemu. Bunyoro Bunyoro kanki bagambi dinda mukozese ni mukyamuroraho abazini ba Bunyoro hano not abazini kangambe Bunyoro yona sometimes tubana talents za abantu zibatakumanya boni bakitwara kyabulikiro even artists by the way ati twina abazini ba amani hano Bunyoro bara abantu babatwara for granted babitwara nk'ekyabulikiro hata muntu hati like Davo Davo is a very big blessing to this industry of Bunyoro and people they bamutwara kino ngyakibaza hano mu media makinde ego girora ego Davo studio ebuzazire mu studio nyingi zikusinga Washa Records Washa Records kanda ina na plan yokuruga hano genda Kampala studio nkemu hati iyo ruga kya studio iyo kuhana okuhaisa like studio ebyoma biki noke ngamba iyo gamba studio ebyoma biki but iyo bayiriho mu production okimaye Davo he knows mastering inokusinga aba producer bamba Davo ni wa muntu Andre he appreciates him so much and Andre is I think the best talented person in music industry ya Kampala to me these are my expressions abakuwa nyinyi na bintu binjajinga ndo this is the most talented producer he can write, he can sing, he can produce, so his music that's Andre that is the guy he is dealing with, and Andre does not appreciate just like that mpaka maza kurora Andre niwa muntu omusiru asinga akusinga Kampala niwa omuntu ataku appreciating ekintu ekyatakwenda so he appreciates him Davo tumoko atokurora like bakura mu West Nairobi abazini ba amani ba Bush Boy ba Darono Gayo Mojo ya Baby Junior ya ba Astroli Fabo do you know most of their hits zona zirugire Davo eziku trending mbaruru konka Talina kwa nebe bizina. It's so expensive to do that. So Baba Nyoro deka tuende byaitu appreciate between now hano. That one is an asset. If you lose him, it will take you some time to get him. No, it's like Rondo byarugira hano yagenda kule. Ronda Don, then we have Davo. Na Davo jakuruga hano agenda kule wonders Kampala. Davo is one person who is so talented kandi hano tumukozese na kyaro utukuruga hano ngia kora project ya Kitara project era tukora project tukora project ya Serena Niero
tujja kuandika right now. Yeah, Serena niyo tujja ko. Gikalemu ebikizina kyamani. Tujja kuikola kandi njja ki promoting. It's going to be a big song. Serena Sitaina featuring live sound. Atanyaragira ajja kunyaragiraho kandi. No. Mwana abadema kuvimbira ona koleka mbu waka Kitera. Challenges ezo sangire music industry ya Bunyoro. Challenges titu kusasurwa nkupakuba ntusasurwa and the reason is obukama tibu tujumbire ekintu bikitulekeire kindu mamuno Figo West azino Runyoro ya rumara musefuriya mwana no corporate business but reason eri ito nko bukama Runyoro tunagiriza Runyoro. By the way, last time nkakura was it yesterday nkakura bait uzarwanka Runyoro kubaza karuwe nyini uzarwanka nzarwa hano Bunyoro hoima okubaza Runyoro wenyini nzarwa businsi no banzara nomba ningamba ijweri nkakora mkateka ho status WhatsApp ningamba ankole music is taking over ndupi hata ankole music taking over bakujumbira ebintu byabo nunko tago bukama urugoyo hano bukole empako drive empako drive buli omaye gondeze mu mpako ye mukikakie tukole empako festival abakita kole empako festival eje yabatoro bagigira abakita kole empako festival habomao kiki why amukama waita bakata ijja akakole empako festival abantu bakesoroza abana bomuka bakatunga platform na nko mubito nayo kanyole kole musengya nyondi mulisa kanyole kole mulisa oli mu oba musayigi ebintu kebyo nibye bikutu nibe bikoleke Runyoro li strong bati kutukubye bajja kutuya ombizibu abazina bakusinga tima yo bayino tugambira ebizibu abazina bakusinga ba complaininga muno haki ya media one of the problems media teba playing teba habuye playing mune bizina bya Kampala kusinga bya Bunyoro media tinyina problem nayo abakuba nyote nkatolaga kizina TV radio kyonka babitera kuruganda nika kuzina tingatolaga ekizina kyanga radio na ky'omuntu I've never byetwara byonka tima yana kubikayo mulingo bikayo nyo media tinsa gamba atiwe media talk to business byange I've never taken any song on a radio station ting alinkam omuntu wa radio presenter kungama kama ekizina kyange live sun talo I've never done that but my music can hit you hati media relator media DJ nawe inakwegonza mukizina ekyo nyongira like my own understanding DJ inakwegondeza mukizina ekyo inakutera kizina naona akifiringa nyonda katera abantu ntera media first iwe ntaka kugambire utwale kizina kyange obanka iwe kitwale mwawe kikunyumire nka iwe the nearest person hati iwe Julius Kyomhendo nka media personality ntaka kwaile kizina kyango kitwale okienda hati there is even atara kizina kiyawe ubanka kinsindikira midi ubanka kiyanga bari nyekaga ni yo my uppercut that was a very big song. Uppercut is a very big song. Ngia kishootinga. Tushole video. Nanka budget ya video camping ura nawo kwa muntu. Nyo chinkwenda. Think so by now. Nyaga malime plan. By the way, you are one of the people nyasingira kubandize kura Bunyoro no kura video kuwaka. Ekizina omyaka egyo ekizina kya hashat niki kyasinga ga video no. Hati saa zino nyote maraga kora videos by the way. Bunkuba otakusa kunkola video yinkwenda tinga jikora. That's me. Abakuba video nyana ntaito. Apakate kumbanya nkwenda koleka abantu nyine kinte kinku feelinga nkomu. Ubichikuwa kitakole ibwe then don't do it.
nyone ko that's how operate. Hati tugambe ugarukire aggressive hali music this time. Nyonda upcoming artist. No hati ka tugambe ugarukire kimu okwenda kuba serious. Mu music maziremo mwaka gumu. I'm serious. Nkusaba T9 collabo. Nkuhyahya na kuzina. Nkona bayibulira. Nkona bazinire ebintu bya kabi. Yeah. You were good you were a good na muhandiki murungi. By the way, araba takukengerege nyuma hali. Abantu abanye kizina kya Mulifani Mununka. You are the producer behind it. Mulifani Mununka? Ninyo producer wake. Yeah, if you don't know. Brain zikava zita ya kizine. Mulifani Mununka. Kurasha akaija mu studio. Tutana na 10 neki. Hale ifu hali mwana. Kama Jason Nectar. Jason Nectar na studio. Natali majesa akaba ma prince mu. Jason Nectar. Ma Nectar ma. Atika kunyumiza Mulifani Mununka bano yenda kikenga. Mulifani Mununka. Kurasha akaija mu studio. Not mu studio. Atika kunyumiza kuyabe. Kurasha kantere simu. Bunja muhoyima I contact him because I love vibe. Niwo muntu anyimukia mu music. Rashob. He's very talented. Yeah, true. Niwo muntu azina ebikintu nimpura yeah. At this is music. That is Crusher. Hati bunja muhoyima. Crusher ni mteresimu. Tena sent. Chokanya maze kukola bya production bangi nyegere kukola music nyegere production ni mpandi producer warubataga na ka laptop ka mu bag nkaliku ukaleta nyonka ijuka mpa laptop ege wamu no rubata nako pa laptop yange namuno yongere mukataito tumalize interview nteka nje tulagimalize leta laptop on future the perfect ya kuleta laptop Future no producer. Future is my friend. Buno mwangia kunyumiza Future. Abakali mnywani wange. Nkwijuka warubataga na ka laptop kano. Laptop nyonka itana muntu obeta Arizona. Mubomezi bwange. Osakota mmanya. Arizona mumanya. Bota mmanyire genda muteke Arizona mumanya chaliwa wa Keloniji. Arizona akangame kigambo kimu. For a laptop munywani wawe onule oira kebwa kugamba na internet ati some of us laptop na internet munywani wawe nikyo yangambira kuru gobo ndara nayo ndara na computer mu kitabu is right nyo baba ni barani travelinga ne bag and coat abamu wifi laptop ndubata nabi nkubihirirwe nyowe akironyeme byokulya mpa laptop na internet that is me na nyowe sazen hata wetu baza Mulifani Mununka njya Mulifani Mununka waterera Crusher namutera namugamba ndi hoyima mboli hoyima mbwe ija kunu wewe umulinko abaza ija kunu wewe onsange nka omuka Nyatembe pikipiki mpaka mu Kinubi hatu agenda namuga yangama nyine kite kinkuhura nkwenda kuzina namuga mugona kuzina ki kwenda kuzina nyina topic nkwenda kuzina kizina kikuchankala nyabanyoro bano bona You need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washa Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washa Records, your dream sounds destination.
Kitara TV, Kwegesa, Kumanyisa.